ní chunad is anam dom, Tá mar rábhíonn déag de ís agus bíonn me scíobh scialta. Hes me scíobh scialta thart é cheile bhíon ó hen sa scoil is se háil sin ná déir núsar an scéal scíobh agus scíobh me scéal agus haine se go mórlam agus tá ga dhéanana ó hen. Bach me síos níos mó agus bach sé ginnte scéalta chumas rudaí agus sin hes me héana scíobh scialta. An rud is fearlam faoi bheith scíobh scialta ná bheith cuioinehfuid a scéal a héanú tá gur aonseacht. I rith na pandéime bhí cumartas san óstán na Zetland is chumeisteach scéal faoi bud Albánia, bhí me héins maiad is maiothaid is siúla tráhuiris fun maiothaid budzal is go cáisceach ó Medjugorje agus sin chuir meas le sin. Bhí ar is aineach fiche hían I gur scéal eile chud isteach an webse. Agus chuoine me scéal faoi cálín a chála bháthead agus bhí sé caithe go mór an líní agus I sin bhí spidzóg I tuairt cúnaí a gúnaí agus bhí sé cuioine go bin máthead a bhí tuairt cúnaí agus sin cheanna meas lei sin. Rinne sin cinenne go isteachchan. Na a bhí sí isteachchan lig sí béig mar chunig sí chuirp Mario. Is brálam a scríomh agus bhrálam drama scríb gon scoil uair a cíns agus achar sos le státe. Is mis riana agus cruthím.